Hello, my lovely people. Welcome back to my channel. Na me, your brother again o. I don come again. Say make I come quickly drop this message for our brother Enogie. So before I start, let me introduce myself. Na me be your brother, your friend, latest Aproko News TV. The man wey dey talk am the way e be. I no dey sugarcoat am at all. The way you take talk am, na so I go take let you know. If you are wrong, you are wrong. If you no wrong, I no go say because of hatred, make I tell you say, my brother, you wrong. So my people, make una subscribe to this channel. If you are not subscribed, follow us here. We dey upload, we bring am the way e be every day. So my people, the issue of Enogie and Destiny, you see, when person dey wrong for this life, you need to dey tell am say wetin the person dey do, e no dey do am well. The only way we take dey correct ourselves na through social media, because na only that place dem go fit still get the message clear and quickly. So my brother Enogie, I dey come talk to you. You understand? This thing come be like say na habit to you. You understand? You dey always dey do this thing. I no know wetin be say be your own problem. You understand me? So listen carefully. No take this message as personal. I no get any hatred for you. You understand? But when you dey do something, at least if you do wrong, I go tell you say you do wrong. If you do right, I go just tell you say, guy, you correct for wetin you dey do so. But this one wey you dey do so no good again, Enogie. Make I make you understand where you from dey come. You understand? You look am to this stage, whether wetin you dey do, whether e dey okay. You understand me? So, case of maybe you wan talk to another person, you go take judge am. When you dey camp or, I don't know, asilo house for Germany there, so this your friend musician, all of una dey run things together before, no, una dey support una sef. No, the boy come out, come let us know say you be betrayer, you betray am so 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 time, of which we all still feel am for your own friend, Iyase. You understand me? So you still betray that guy. No, along the line, you come still meet Eddie Murphy. I dey tell you where you for dey wrong am dey come. You understand? I no dey carry dey tell you say because of this one, say na make you come be, na, I no fit judge you because of only this one. So you and Eddie Murphy dey waka dey go. If you dey go Eddie Murphy house, if you know Eddie Murphy no dey house sef, e fit tell you say, Enogie, see where key dey, because of the trust wey e get for you. See where key dey, open door, no, arrange yourself, eat and drink. You understand? Because of son wey e call you. So for inside the matter, bata come still come out wey e concerning Papa Owala. So you betrayed Eddie Murphy. You understand? Because of money wey no go reach you take even take feed for just 1 month, you betray the trust and the love wey the man get for you. You understand? So na you betray am, na you still come out, come still dey insult am, which is very, very bad. You understand? So which is very bad. This thing come talk to anybody wey dey do you good, you dey always dey come back, come for them. E no good, Enogie. Okay, now inside the matter, your sister wey still carry you come, if you be man wey, when I dey call, get some kind things wey men dey do, I go say, yeah, this guy na man. Your sister no do something wey be say e no good. As a man, you know say all eyes on you for this social media. You suppose use your brain take resolve that issue. But because of the, I don't know wetin you dey gain or you get the mind to take, you don first get your sister for mind, you come out begin dey fight your sister. Social media people, men dey join you, dey beat your own sister wey help you enter this country wey you put your leg so. You understand? So that one come still pass. You dey do your own birthday, you dey do your daughter birthday, your twins birthday. So Destiny say okay, make him bless your children, pay 200,000 for your account. For you to say, ah, you surprise. Thank you, my brother. I will you more, I will you ogogo. Ogo mo agboya gogo. The happiness of children, everybody dey happy together. No matter the person, you go say the person na your own enemy. If you dey celebrate wetin concern baby, follow am celebrate, because children na everybody own. So for you to come and appreciate am, you come and come dey talk rubbish for social media. You no beg am, you no do this one. So why you dey do all those things? Because you see say Esther and Monica, dem no too dey in good terms. So you want because make you let Monica know say you be obedient servant. So make you dey disobey. Let me make I make you understand. If you and Monica dey run show or una dey any group, your friend cannot be Monica friend. Monica friend cannot be your own friend. Everybody get e take dey. The only way una go differentiate una sef be say if una be tight friend, bestie. So your Monica friend come be your another bestie, because you no fit call your own best friend say na this one be my best friend. You come still get your own friend, that one enemy, you come still be take as your best friend. Na only that one I feel say e no go too clear, because you no go feel say this one na my best friend, e enemy, you come still be your best friend. That one no dey clear, because as the matter dey go so, Monica na your, if na your best friend, or your Monica friend can never be your friend. Your friend no be Monica friend. People wey be say dey loyal to Monica today, people wey be say e dey Monica camp today, na all of them Monica don first beat them. They don first insult Monica. Monica don first destroy many of them. Even you, na inside the matter dem for give you name. You understand? Na inside the matter you for come still say you don first still sleep with Monica. Okay, now that one don pass. Wetin go concern you concern money wey person take do you good? I wish no be, I wish na you dey give the money. I for swear say if you use that money take buy something for you, as far as say na children own, na pikin, na you use am take buy things for your pikin, and you dey do this thing for social media, for your wife to call you say why you dey do this thing, your wife say we no beg am o, we no beg am o. Who una be? Who una be? Who una help? Eh? You go use your leg take go find trouble come. And since many people dey even dey support you for all those things, I know say Ivie na person wey I be like before, just that sometimes e no dey talk truth. Ivie know the truth when e dey this matter. Person do you good for you to come and say, ah, thank you, but this saga wey I dey saga una so, no be personal, but una do wrong, I go just still clear una. Everybody know say no bestie for social media, no permanent friend, no permanent enemy. You can choose to agree and disagree at any time. Okay, now this matter dey go on. You no even appreciate the man. You come out for social media, you no beg am o. Who you because of am dey do all those things? Monica no dey notice you. One thing you need to know, Monica no dey notice you. Monica see say he no get anything to benefit from you. If there's okay, make they come donate give Monica today, you no go see anything. No, you no go fit shake body. So he no dey notice you. Monica, she no dey notice you at all. You dey pack children dey go. You no know where you dey go tomorrow. Dey use your leg and hand take dey make enemy dey go. People wey dey suppose even dey help you, you go fight them. Now see Precious Meg, when e be say two of una dey get am clear, dey get am wrong today na, or you dey fight Precious Meg today. When you look back, you know the way that woman, that lady take stand for you during when you born your first daughter, even the twins, the way she take stand for you. Because of you, na im make that woman come get problem with Eddie Murphy. That woman and Eddie Murphy no get any problem before. Because of you, na im make una come get problem with Eddie Murphy. Every day, every day, every day. Now I dey see you dey make, dey come out. Okay, Precious Meg no get right to write something for her wall. Na you dey control her platform. Eh? Na people, if any, at least you don still benefit from am. I know say two of una, every day na take dey fight una sef, dey settle una sef. Na matter no dey let person dey talk put. The rest people own, just look everybody wey me don name now. Tell me who you never insult. Tell me who you never benefit from. Every blessed day, every day you go just come out. You get wetin problem dey use you, dey give you for body. If at all say you dey make money for all those one, dey carry problem wey e be say there is a tomorrow you fit look am say na freestyle, na wetin we dey do for social media. Not everybody wey e be say e help you. I dey pray for the day when e be say you and Monica all go still set. Yes, I know say e must set one day. That day, na that day we go celebrate every day. Na that day you go come tell us the ewi wey e give you say sansan, you no even eat am, you go throway am, e be wan give you kpachoko. Na that day I know say you get that bad mouth wey you go say condemn that help wey that woman do for you. I know say you get that help wey, that mouth wey you take condemn that everything wey that woman do for you that day. When your mama own happen, everybody come and talk about am, fight for you because wetin be say dem do your mother no good. Okay, now dem come still inside the GPC gang, dem come still donate money make you take go complete your house or rent apartment for your mama. At least make your mama still safe for where she dey. Wetin you do? You carry money take buy iPhone for your wife, you do this one. That one no be my own business to tell you say wetin you dey do, you no dey want make person dey do you good. People wey donate that money, dem no see good result, and we come dey hear am say na Kobe gang go put your mama for house. Which that is, my brother, you dey fuck up, no be small thing. Ah, you dey fuck up. This Precious Men wey be say you go insult, you no suppose just go there at all, because Precious Men don collect because of you. Precious Men don stand for you for many way. The day when their Monica matter dey hot, na the same Precious Men you still go her house, go dey eat meat pie, go dey drink. When una dey do video, na pizza take cook for you, you say no. Na tita take cook for you, say no. Dem wan condemn your name. That is na the same Precious Men. E stand for you, dey run like say na maybe na im twin sister na im deliver, the way e take help you that very day wey you deliver your twins. Why you dey like that? Why you dey always dey beat people when e stand for you? Why you dey always dey fight people when you dey give you helping hand? My brother, you quick make you draw yourself for all those things. Check if na curse, make you tell them make dem quick return am, because e no good for you at all. You dey use am miss better thing, better thing wey e suppose come your way. Now na you be Judah for social media. Na you be betrayer, because the name dey go. And if you ask them, they go tell you, they go narrate everything to tell you say yes, this thing wey they give you so, see the way they take back am all with proof. Yeah, make you dey do well, make you dey do well. I no know the way be say they go take talk to you. I no know the way be say they go take correct you, because this thing come dey too much. This thing come dey too much, Enogie. Eh? Your wife, when e suppose even come out to say, ah, this thing no good, your wife go dey, you know, dey put mouth say, ride on, ride on, ride on. E dey push you. Okwu Osioma, e get where she go push you reach, my brother. Before you know, e don back up. Yes, e don back up. She go back up for everything. You need to dey use your sense. You need, Destiny need the open apologies. Go to social media where you for condemn im name. Go apologize to Destiny. You no be Destiny family. Then Destiny no know you. Destiny no know you before. Na social media for dey hear your name, or na una for see each other. E get the mind to take help you pay money for your account because of your children. You choose to pay am back with insult. My brother, see, dey do well, eh? Dey do well. Dey do well. All those people wey dey clap for you, they no mean well for you. Then na your downfall they dey find, your downfall. Today, when something dey happen to your enemy, you go see say all of them go say, eh, na so e dey always be, na so e dey always be. Tell me, how many people support you for this kind of thing? Eh? I mean, if at all say una be enemy, una get personal quarrel wey everybody you know say two of una no dey agree before, ask say, ah, congratulations, happy birthday to your twins. Take this thing, take buy money, buy things for them. You go come and appreciate am. Ah, my brother, thank you. I appreciate everything you do for me. But this one no stop our saga o. After we don celebrate finish, we will continue our saga. Now you take am as joke, because this saga, me, I look am say na entertainment. I look am say na entertainment. People wey don saga their self reach for this social media. If you talk of Monica and Lolo, both of them na bestie before now. Two of them go still see for outside, they go pass each other, they no go fight. Why you dey come dey take all those things say na personal quarrel to you? Those people wey you dey insult, those one no get any personal quarrel to you. For you, you dey carry just get up one morning to dey insult them. Eh? Social media, no be only Benin people dey social media. No be no platform wey you dey see say dem dey discuss better thing for this social media wey concerning Edo Saba State. Every day fight, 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 fight. Monica no dey, no know whether you dey exist. People wey Monica dey benefit from, na im Monica even dey know dey. How many times dey look whether this problem wey you put for yourself, whether Monica go come and address am? E no go address am. People wey dey super chat Monica, na people wey Monica don first beat. People wey don insult Monica, na dem dey super chat am. This car wey be say dem buy for am for this birthday, this say dem sell Monica, sell Ambrose, dem no go fit achieve that car, because you know car wey be that. But her follower dem stand for am say yes, make dem do am to show say she get lover. Na so dem still take dey see people. But your own, you no get anybody. You get your own platform. You no get a single lover. That one no be disease? That one no be disease? Your person wey dem stab that day, na another platform come still donate money go give you. But when you dey line, many many people go dey watch you. Na you dey get view pass, but you no get any single body, anybody wey be say go fit stand for you when e come to problem. Many people wey no even get view reach like you, when things happen to them, dem go now dem don run the matter. You no go hear am for two years. But when e happen to you, you go dey run go another platform, go dey seek for help. You suppose know say nobody even dey notice your saga again. Dem just dey look am say make dem dey see wetin you dey, make dem dey even dey use am dey know cash fund. No be say dem dey get anything from am. Because wetin you come dey talk, e no good, e no dey make sense. For somebody to get up, you know, with a hard-earned money, pay money for your account, no, you still come out take dey insult am. Eh? Dem go do am to you wey you know say you no go fit do am to anybody. You no go fit render any help for anybody. Me, I know you well well. I know you. You know say maybe if you see me, you know say I know you. You no dey pass road wey benefit no dey dey. And the problem wey dey come dey follow am dey go say after you get the benefit, you dey come still beat dem put. As I no know, I dey pity for people wey dey use you take dey make friend, say that you be their best friend, because dem suppose understand say a day will come, you go still come fight them. Eddie Murphy go sew red cloth, e go sew one, go sew for you. Sotey e even sew for Ivie Nivie, wey una take do that rubbish video one certain time. Na wear red come out to tell you the way be say that man take you as son. Eddie Murphy, I know say e no good for hand, e no still good for leg, but Eddie Murphy still dey know. Before Eddie Murphy dey fight person, e dey still dey take time. After e don warn you, warn you, before e go come out, come dey, you know, do e thing. But your own, when you just say, dem say go, you no dey care whether you be man, you be family man, you just hear go, zombie, you just comot. This one now, I know say no be person na e tell you. People wey e be say e buy this car, like the way I dey talk am dey come so, all of them, many na people wey Monica don destroy. Na dem still come back to am. Dem still disagree, dem agree, dem come still agree again. Na dem donate money take buy this car for Monica. Monica tell you say im dey work for fabrica wey e go fit buy that kind car. You know say na heaven you for go ride am. You know how much be that one? Only the insurance, e go buy another car. 6 months insurance go buy another car. So make you dey do, if you dey do saga, dey do saga in a way. You understand? Now God give you opportunity wey you fit still dey collect change for social media, for you to dey use your brain, for you to dey use your number six take dey run matter as you still dey that position so. You no ask destiny give you. Another person go still come call you give you. At least you go fit still get backup. Na so the people wey you dey see say dem dey collect for this social media, no be saga many take dey collect o. No be saga. How much saga wan give you? People wey dey wan even make friend with you wey dey do saga sef, dem go go look say tomorrow e fit be my turn. Dem go run from you. That day when our sister Mrs. Iyobosa Osawe, wey she dey sick, you know how much wey Umenwa raise come out from e platform? 2 point something, abi 3 point something million. Na platform there. Na so e good wey dem take dey use platform, no be your own quarrel. If dem even give you, e go be problem. If dem no give you, e go be problem. So you just choose to dey, you know, constitute nuisance for social media. Enogie, I tell you, I no take this thing. You no get anything wey you do me, but na where you dey wrong am, na I dey tell you. That go apologize to And Destiny, I no know whether you and Esther una get any problem, because na you still go welcome Esther when she come Germany. Una take picture together, she come and go settle you. Make you still see say na the same blood of betrayal na im still dey your body. Esther come out come, you know, settle you and Eddie Murphy, wey you kneel down, your wife kneel down. Una dey beg am say he no get, you be son, he no get anything, he no get anything against you again. He know say a day like this will come, you still come back. You still comot there, you still dey insult the same Esther. Choose your enemy, no let person enemy be your own enemy. Your enemy, choose am. The day if your wife tell you say she and her mother no dey play, you go follow your wife dey do enemy with your mother-in-law. Your wife tell you say her senior brother dem no dey play, you go follow your wife dey do, carry enemy with your in-law. To tell you say the brain wey be say you get, you never mature for brain. You need to mature. That is why God give you those children. Make at least when you dey look am, you look the children, you go dey look am say yes, you don dey mature. You don dey mature. No be everything person go tell you what to do and what not to do. Enogie, abeg, go apologize to Destiny. Go apologize to Destiny. Make you stop to dey betray them. Stop to dey betray all those people wey dey no do you good. I know, Monica, oh, that ewi matter go soon come out. That ewi matter, because e get the day wey be one set come out. E get the day wey ewi matter be one set come out for social media. We be dey watch you because I know say a day go come wey e go burst. Tell you say everything, anybody wey e be say e dey do for you, you dey only come out come dey fight them. Na the spirit wey you go go meet man of God, or wey you go go look for who go fit, you know, cast am comot for your body, because you dey friendly well well. You dey friendly. When me take know you, I no know say maybe you go get this kind dubious character. Na person wey na the eye wey I take dey look you before, now I still take dey look you. But all those things wey e be say you come dey do, na wetin e no good. Go apologize to Destiny. Ear wey e hear am no good. Ear wey e hear am no good. You no go fit, people wey e be say dey benefit, wey dem dey help, dem no dey ask for help. Dem just dey, many people, as I just dey, na person go come bless me. Ah, when I no know before, I go thank am. I no go ask am. Maybe you just look say, ah, make I bless this guy. Eh? Person go bless una, go give una now, you know, give una helping hand. Tomorrow una come beat am put. Say I no send am. I ask you. Eh? I ask you, the spirit of God wey lead that person to do that thing, e go come dey agree with you. Enogie, abeg, stop all those spirit of betrayal. Stop am, because e no good for you. You go use am miss many many things. If e no be you, the eye wey dem take dey look you, you go use am, dem go still dey use am dey look your wife. Go reach the children wey you be say you get. The sin wey dem no commit, dem go come dey suffer am. Their enemy go come dey suffer am, which is not good. Who na no get children? Abeg o, make I keep myself o. This thing I bin wan go give them o. Tomorrow you no go fit still come and come fight me because of this thing. E go dey go for ground. Where dem suppose take dey get something, benefit from the different different corner, you go go block am. You go go block am. Since then, Monica no dey, Monica, you know say na him be your godmother, na Monica be your godmother. You don see person, Monica no dey fight this, if Monica make trouble, e get people now, una dey fight am. But if na all come, Monica no dey talk put o. E dey talk put. No. Make una no say Monica no still throw word, mouth put, e go come, e go just talk am once, e go finish. But Monica matter go come, all of una go dey get interest. Make una wise up. I no say make una no follow her. Make una wise up. Fight, get your own enemy. No let person enemy be your own enemy. Never. The only enemy wey me I feel say I go get, say my own people, my own sibling, my own mother, person wey dey use death take dey find am, I no go fit take find them. My own family, my children, my wife, my brother, sister, mother, wey no, at least wey dey close to me, dey use death dey find their enemy. I come say na that one come be my friend. E can never be. Na only that one. No be person wey e be say she go go make trouble finish. Because that one, come dey still dey, because that one dey follow do enemy. I no dey do that one. If e wrong, I go tell am say you wrong o. See where you wrong, go apologize. Yes. E good make we dey correct ourselves. Enogie, go beg Destiny. Go and beg Destiny. Forget the quarrel wey una get. He no look that quarrel to be. That is why e fit bless your children. Go and beg Destiny, okay? Go beg Destiny. All those your supporters, evil supporters, Ilalobo supporters, dem no go help you tomorrow. Where you still dey go for this life e still far. Na day wey never break, na im many pass o. You understand? As you dey do this one now, na still dey your register. Say who help you, you don still beat am put. You see the one wey e be say me, I know. No be the one wey I no know, wey I dey count am for you. Now I dey count am follow you. If I talk say Akobegyan na your godfather, he and Destiny no dey, they no dey play. They dey Benin there. They go still see for party, they go greet theirself. They go one party that day, they embrace theirself. They still dance together. They go still eat together. They go drink together. But e fit not be the way e be before, e fit not be the one wey e be say the way they take dey, you know, use theirself dey sing before. Why? Because Destiny and Esther, both of them are musician. You understand? Musician no go go dey carry musician make e come dey go dey, no, that is promote another musician. E get as e be. Destiny na musician, Esther na musician, Akobegyan na musician. You understand? Because any invite wey you invite Esther, Destiny dey always dey there. Na him be her manager. You understand? So no let that one come dey worry you say because of Akobegyan, you wan come dey carry enemy. Akobegyan friend na Destiny friend. Destiny friend na Akobegyan friend. They never fight theirself. You wey dey here begin dey carry enemy. Eh? You dey carry enemy. You wey just dey start life, where you dey go, e still far from you. You dey carry enemy. My brothers, retrieve your step, eh? Retrieve your step. Where you come dey go too much for you. If I were you, eh, I go sit down, reason the kind of wetin I don do, the people wey e don help me, wey this guy just talk so, na truth say I don benefit from there. The one wey me just see, Epa Eddie Murphy o, and Precious Men o, that one dey clear to everybody. Just dey clear to everybody the way those people take take you, eh? The way they take take you for this social media wey we see so, no be the way they take you as their own blood brother. But these two people, you come still dey fight them. Go beg, go and beg Precious Meg. Go beg am. Go beg that lady. She stand for you. Enogie, go beg that lady. If na your wife dey advise you wrong, sometimes sit down. When woman advise you, you go sit down as a man, reason am in the midnight. If na good thing, if you wan take decision, no take am instantly. Give am 2 days, give am 3 days before you use the word take do something, and you apply your own join am, so that make tomorrow, if e dey lead you to bad thing tomorrow, make you know say yes, the way you take dey know, remove yourself for that thing. So na I just come and come tell you, my brother, I no get anything against you. Na wetin be say you do, na I come tell you. My people, abeg make una share this video, make e still reach where Enogie dey. Enogie need to go apologize to Destiny, apologize to all those people. In short, all of them wey you don benefit from, wey you don benefit from, when you don still fight, go apologize to them. Very important, because tomorrow where you dey go, you never still know. You understand me? So you never still know. Go beg them. Life no be like that. Life no be the way you take am. You understand me? So, abeg, make una subscribe. If you never subscribe to this channel, make una dey follow us here. Here we dey run am the way e be. Dey run am with the blog video. for social media saga wey e be say e dey come up, we dey know, we dey always dey bring am, no, na entertainment. Saga na entertainment, and dem dey drop am, na so we dey carry am. We no get enemy. Even they their self wey dey fight, they no get permanent enemy, no permanent friend. Na so e be as e come dey now for social media. But make una dey follow us here, make una dey share our video, make una on una notification bell. Anytime wey e be say we take bring another video, una go fit dey follow us. Enogie, I no get anything against you. I wish your children happy birthday. Money wey you go take train them no go hard you to get. Okay, dem no go sick for your eye. Saga wey you dey do no go affect any of them. If you use your hand take go do bad thing, e no go worry them. So make I leave una now. See you for my next video. Bye.